Morning guys, welcome back to this channel. Tapi hari ini hari Jumaat. Macam biasa kalau Jumaat kan saya akan cuci kain. Biasa saya cuci kain hari Selasa atau hari Minggu begitu, tapi saya takut besok kan saya malas-malas. Tadi saya sudah bakar sampah. Masih berasap di luar, nampak macam bagus kan. Pagi-pagi lah sebelum saya jemur kain lah saya bakar sampah tadi sebab sampah kami bertimbun sudah. Saya punya husband, dia punya off berubah sudah. Bukan lagi hari biasa, hujung minggu begitu. Tapi okey juga lah. Saya suka dia hari Sabtu. So, kalau Sabtu kan macam ada apa-apa majlis kah apa jemputan, senang pergi. Tidak apalah juga. Hari Minggu pun okey juga. Dapat pergi gereja kan. So, kalau dia rajin. So, tengok. Situasi apa, dapur sekarang memang berhambur sebab saya belum lagi buat, saya belum mula buat cleaning. Saya masih mencuci-cuci. Ni sekarang saya tengah cuci selimut-selimut dulu, lapis tilam belum lagi, nanti lapis cushion di atas pun saya akan cuci. Begitulah. Sebab minggu lalu saya tidak cuci. Sekarang saya cuci selimut-selimut semua 2 minggu sekali lah, kecuali macam sangat kotor. Kalau biasa-biasa aja, 2 minggu sekali. Supaya saya tidak stres. Lalu selimut kami tebal-tebal. Nah, syukurlah juga pakai mesin. So, saya juga, oh, banyak yang saya masuk. Lama sudah saya tidak buat vlog kan, vlog di rumah lah. Biasa saya jalan-jalan. Banyak video saya, cuma saya belum edit. Adakah yang sudi menjadi editor saya? Nah, sekarang gelap. Anak saya semua pergi sekolah, sahur saya pun dia sedang pagi sudah. Saya belum sarapan. Nah, kalau sudah mula saya pegang kamera, memang dia bilang. Si Arsen semalam kan dia bawa saya tidur di ruang tamu, tapi saya tidak suka tidur di ruang tamu. Saya balik-balik terbangun. Macam-macam mimpi buruk. Macam saya tidak selesa lah. Saya rasa tertilam gatal lah, macam-macam lah. Memang saya tidak suka tidur di ruang tamu kalau anu, sebab nanti kan sebelum saya mau pergi kerja, saya takut nanti macam mengganggu dia. Mengganggu dia dan mengganggu tidur saya. Jadinya, saya pergi bilik saya mau ambil. Saya mau ambil anu, tengok. Punya anak perempuan punya tempat tidur, barang-barang. Ni bilik saya punya ipar, jadi macam jadi store. Tapi itulah, kami kan kekurangan bilik. Saya punya anak tidak mau tidur sama abang dia sebab saya besar kan, perempuan. Jadi, dorang tidur di ruang tamu, tapi husband saya macam larang lah. Sama lah juga, kalau dorang di ruang tamu, dorang main handphone. Jadi, dia suruh tidur situ bilik ipar saya. Tapi ipar saya di KL juga kan, bilik jadi store saja. So, bercampurlah mereka dengan barang-barang. Sengaja saya belum kemas. Dia kemas juga bah tu, tapi itulah, tidak sekemas mami dia kemas. Sebab cincai kan, budak-budak. Kau mau harap yang macam hotel lima bintang punya kemasan, jangan harap lah. Orang lain mungkin ya, tapi anak saya tidak. Pun macam saya tegur dulu. Sudah kemas tempat tidur, baru dia pigi. Dia lipat pun dia gulung-gulung saja, bukannya dia lipat yang macam yang kita mau. Tapi hari ini memang saya tidak suruh sebab nanti saya mau cuci juga. Penat dia dorang mengemas kalau saya cuci juga. Sebab nanti saya bongkar. So, panjang lebar saya cerita ni. Nanti plan saya memasak rendang, rendang nyonya. Tidak tahu lah. Saya ada beli. Saya kasih tengok kamu. Kamu layan ja saya membebel. Lama sudah saya tidak membebel kan. Terang gelap, terang gelap. Kepada yang suruh saya beli mikrofon tu, harap maaf, saya belum beli-beli. Nda tahu lah. Tidak, apa dulu saya pigi KK kan, tidak terpigi ke Ramunsing, saya pigi Centrepoint ja. Macam biasa lah, memang tiada. Sebab kamu tahu kan hujung, wah, hari biasa pun jam. Kalau saya ni jenis yang tidak suka jam. Kalau dia pergi kerja pun dia sanggup berjalan apa, jalan awal supaya dia tidak jam. Saya dah beli ni. Kamu pernah masak kan ni? Nyonya rendang paste, dia bilang. Saya teringinlah pula merasanya. Saya pernah try ni, kamu komen sikit di bawah. Dia cakap, panaskan 150 gram paste ni, lepas tu tambah 600 gram chicken, daging pun boleh, seafood pun boleh. Oh, adakah pula rendang seafood? Saya belum pernah try. Biasa daging rendang, daging sama ayam. Lepas tu tambah 120 gram santan, masak sehingga masak. Cook until cook. So, nanti saya try. Saya tengah kasih lembut tu ayam dulu. Tapi nda tahu lah sampai ke 600 gram. 600 gram macam banyak juga kan. Rendang ni saya tidak tahu, pedas kan, takut anak saya tidak makan. Jadi macam saya rasa besar lah saya makan sedap-sedap, anak saya tidak makan sedap. So, begitulah. Tapi saya tidak masak ni di video ni, saya akan asingkan supaya durasi tidak panjang. Macam biasalah. Saya akan limitkan video saya dalam paling banyak pun 15 minit begitu. Mungkin ada juga lah sesetengah video saya terlebih 15 minit. Ya, itu kan kenangan saya yang mau buang. Jadi, kalau kamu sudah tengok sampai habis, tengok sampai habis. Kalau kamu tidak berminat pun, dipersilakan skip. Tidak paksaan lah. Ini kan dunia YouTube ni macam untuk hiburan saja. Kalau ada rezeki, ada. Kalau tidak pun, ya, untuk tempat simpan kenangan saja orang bilang. Tapi kalau dapat commission tu kira bonus lah kan. Maksudnya, ada kamu dengar kayak ipar saya batuk-batuk sana. Ipar saya masih tidak sehat. Kemarin kami pigi terapi si Arsen kan, dia, saya beli ubat juga, tapi ubat demam saja. Macam dia selesma batuk, nda pula diikutkan pigi klinik kemarin. Saya pun tidak bilang, takut nanti dia menunggu lama. Tapi terapi si Arsen kan lama. Dia sekejap je, setengah jam je. Cuma itulah, kalau aku sampai sana, dia tengah tunggu giliran. Jadi lambat proses lah. Kalau terapi tu sekejap je, paling 30 minit. Tapi mau tunggu tu yang, lepas tu tamu kemarin, jadi susah sikit cari parking. So begitulah. Jom kasih kawan saya jemur kain.